Haraldur Líndal og nemandi í Fjölbrautaskólanum á Vestra þar sem ég á rafvirkjabraut, vélstjórnarbraut, vélvirkjunarbraut og tæknistúdent. Ég forstjóri í fyrirtækinu H.Hampur þar sem við framleiðum iðnaðarplöntuna í þráð ætlaða fyrir textílnotkunar. Ég heiti H.Hampur Kynningar. Ég gjaldkeri H.Hamps og einn af stofnendum fyrirtækisins. Ég nemi við FNV. Ég læri bæði rafvirkjun, vélvirkjun. Ég á Skagafirðinum og staðurinn sem við vinnum hampinn í Hegranesi sem í Skagafirðinum einnig. Ég heiti Finnur Alexander. Ég markaðsfulltrúi fyrirtækisins H.Hamps. Ég sé eins og til dæmis Instagram eða YouTube og allt sem tengist samfélagsmiðlum. Svo ger ég líka plaggött, flyera og ég bý til auglýsingar, útlit fyrir skýrslur, en svo ég líka með strákunum að vinna í hafnum. Þannig, getur þú sagt mér hvað Heiðar að gera einmitt núna? Það sem Heiðar að gera að kempa hampinn, þannig að við tökum út úr því það sem oft kallað purge, sem þetta hálfgerða hamp. Svona hálflega rusl sem ekki hægt að nota til að spinna og svo bast fibers sem eru fíberarnir eða trefjarnar sem við erum að taka út úr hampinum sem verða svo spunnin í þráð.